أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayirraddo baxillaano Allah subhanahu wa ta'ala baxilli maaro mararro ki'neano ikkito lamalate agare abbinke mootichira galatu iillosi. Insha Allah tenne sa'u saamintera shoolki deerra al-usulu thalatha roso tonnikki pirogiraamenkenni shoolki deerra gimmaashe la'ne ka'ne gatinsoommo. Tini tonaa mittikkinke xaaddo tonaa mittikkinke pirogiraameeti yaate insha Allah. Sa'u saamintera sile sabrete woynim sile cincatenna rosanna ronsi gedensaanni loosa hasiissawo pointeeti yee kae Sheekh Muhammad bin Abdul Wahaabihu rahmatullahi ta'ala alayhi worewote giddonni shoolki darajaati, shoolki deerraati yaate. Hakkuno i'lam rahimakallah أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل: الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة؛ الثانية العمل به؛ الثالثة الدعوة إليه؛ الرابعة الصبر على الأذى فيه. إن شاء الله konneeti la'nayi hee'noommohu yaate. الصبر على الأذى فيه umikkita Allah subhanahu wa ta'ala anfayi garano la'ne, soqqamaancho anfayi garano la'ne, diinenke anfeemmo garano la'ne, anfi gedensaanni demmo loonsayatano la'ne, loonsi gedensaanni hatte da'awate ise diinete widiranna Allah widira qolle woshshinayatano la'ne, Allah widira qolle woshshinanna iillawo adaga duqqinay bayichira adangeeti iilline hee'noommohu yaate. Iseno maati? Sabr. Sa'u saamintira la'noommoti sabre yaa Allah subhanahu wa ta'ala bayicho lowonta baxanteyotanna lowo daraji noota ikkiteota la'ne sa'noommo. Sabrete yinay wote tirose hoolatenna usurate yaate. Nafse mitturichi huxise kae shashshafaarichi, masisaarichi, dadillisaarichi dayenna huxi'ratanna massaata amande usurre hoolate yaate. المنع والحبس, amadatenna usurate, hoolatenna usurate yine la'noommo yaate. Sabrete wote cincetena wote mitturichi daanno wote cincitaa gede kande amadatenna usurate yaate. Sabrete yaa nafse yaate. Sabrete yaa manchu beettira umu daraja amaddaata la'ne sa'noommo. Manchu beettira umu daraji, umu darajinni loosu baalunkura sabre umo ikkiteota la'ne sa'noommo yaate. Ninkera hee'neemmo gede assate umu noonkente gede loosoho baalunkura sabre umu daraja amaddanno yaate. Sabre nookkiha mitto bayicho iilline dandiinekkita la'ne sa'noommo. Kunni alba sa'ori nabiyyootu, Allah subhanahu wa ta'ala baxaansari saalihootu, nabiyyootu, soqqamaano baalunku adagu iillannansa cincitayi sabbartayi daggewota na xaano kun xaano cincanna adagu daannotanna adaguyi mittuno gataakkita la'ne sa'noommo yaate insha Allah. Sabre wolu garinni xaano ikhwaani, sabre sasewa beehantawo. Sabre sasewa beehantawo. الصبر في طاعة الله, الله سبحانه وتعالى hajajeworichi aana cinca. Layinkita الله سبحانه وتعالى hooleworichi aana cinca. Sayikkita demmo الله سبحانه وتعالى abbaarichi aana cincate. Sabrete yinanni wote sasericho sasewa beehantawo. Umikkiti Allah subhanahu wa ta'ala loosa yee hajajeworichi aana cinca. Masalan salaata sagandaha ikkiro soomu aana cinca, salaatu aana cinca, zaku aana cinca, hajjete aana cinca, woxe sadaqa fushi'aate aana cinca, amatenna annaho danchummate loosate aana cinca, fiiximma sufate aana cinca. Loonsayi loosi baalunku aana mayi hasiissawo yaate? Cinca hasiissawo. Hiitto? Lawishshaho subete salaati no, kawaanni qiidaho, kawaanni galtekki ledo danchu algi aana goxxe, dancha galtekki ledo dancha algi aana goxxe heedhenna subete azaani iilla. Hakka wote marichi hasiissawo? Ka'e salaata hakka sagadate mayi hasiissawo? Cinca hasiissawo. Cinca nookkiha ikkoome ikkoomero ka'e ka'e salaata disagadatto, galtekki agurte qiidu kunni hayishidhe ka'e disagadattonka yaate. Kunni maati yaate? Cinca hasiissanno yaate. Allah subhanahu wa ta'ala hajajo danchu loosi aana cincate yaate. Daafurte goxittokki galte, foolishirtokki hosse, mannuwiinni ajje Loosse abbirootto woxe zakano ikko sadaqano aatto wote mayi hasiisaa yaate? Sabri hasiissaho. Mikinaatino daafurte abbootto birra aate sabri hasiissaho. Uyitooti yaanni sheexaanu nafseno gaarantawo. Hakka wote kayinni ati nafsekkinna sheexaane qeelittoronna cinca heedhuhero yaate hakkoye woxe Allaha subhaanahu wa ta'aala angakki worinoha sadaqatenna zaka aate widira higge harattohu cinca heedhuherooti yaate. Sooma la'nummoha ikkirono sooma wayino no, sagaleno no, galtekki biiffinoti albakkiinni hee'reennay galtekki ledo xaadateno agurte, waa gooriita hee're wayinnino cincite, mittu afeekkimmate maaxante loosa dandiita hee're ehe sammi yaatto gede assaherichi maati yaate? Sabrete yaate. Allah subhaanahu wa ta'aala hajajo danchurichi aana cincate yaate. Sadaqa ayirichi asinotina amatenna annahono masalan amanna annu qarrisaha ikkawo, ati dancha loosa dancha diloosoottonke yaanni qarrisaha ikkawo, hakkawote maati hasiisaho yaate? Sabri hasiisaho. Fiiximma suffa heedhen ati fiixikki ate busha sila ayaano ikkiha ikkiro hakkawote maati hasiisaho? Sabri hasiisaho. Allah subhaanahu wa ta'aala hajajo loosi danchu loosi aana cincate nafsi hakkiicho akande amande loonsayi gede loossawo gede assate yaate. Hajje la'nummoha ikkiro masalan wallahi hajjete assinanni woyte lowo qarraati noohu. Ha'nino afaangiha ikkiro paaspoorte fushshate mittu manchi mageeshsha canaqamaro affinoyi. Paaspoorte fushshire mundee marammarame isi lae kai gedensaanni hakkiicho mare kae uurraati arrishsho doanno doa dondayi dodansho kincho ollaa bayicho noohu Kalaas umi kayse hajje gunde ayiddira hinga geeshsha lowo lifaateeti noohu. Bisuwitanna daafurate yannate gatteenna hatta woxuwita nafa hiddi ayina ikkiro lowo woxe gude kae manchu lowo daafuro daafuraho. Inna kunnericho assate lowo sabreeti hasiissaho. Lowo sabre hasiissaho. Manchu woxesino fushshe yannasino giire bisosino daafurre loonsayi loosooti yaate hajjete yinanni woyte. Duuchankaricho baalanka gamba assite amaddaate yaate hajjete yinanni woyte. Baalankaricho gamba assite amadda. Hakkicho giddo heedhino soommayi, woxeno fushshinoyi, yannano hajjete yinanni woyte baalanka shaamila gabbarate yinannita baala gamba assite amaddawo. Ibaadaatina hattee ibaada loosate marichi hasiisaa yaate? Sabre, cinca hasiissanno yaate. Allah subhanahu wa ta'ala hajajorichira cinca hasiissanno yaate. Kunni ana lubbo kande amadate yaate. Allah subhanahu wa ta'ala hooleyorichi aana cincana hiittootiyya yiniha ikkiro kunnano lowo safa yino mabraariyati hasiisaho. Hatte umite umu pointirano safa yino mabraari hasiisana gin odio seedde ba'anna yanna loosubbate ledo xammanantine daafira batira dihasiissaase yaate haransateetina. Allah subhanahu wa ta'ala hooleyorichi aana aguramana sabbarana hiittootiina ikkiro masalan wedellichaho ati wedellaho atino wedellichote kunno wedellaho nafse busharicho hasi'rawo hakkawote nafse kande hoolate nafse kubbitira hasi'rawo wote agwa geemmona gure anxaala woxxaate tillana ganatilla reyinayihuna ganatina agure eyyite ka'e kukkubbita wote nafse kande amadate yaate. Allah subhanahu wa ta'ala hooleyorichooti kunina Allah hooleyorichootina Allah hooleyoricho loose ga'a higattawe dinona agurte ka'e beeshshi're ofolli yine ka'ne nafse kande amadate yaate usuratenna hoolate yaate hakka wote. He'meemme taawotino laa he'mitooti Allah subhanahu wa ta'ala heme hooleyotena he'ma dihasiissa hinene ka'ne hemeewiinnino usurre ka'ne hoolate yaate nafse. Saate disagade.